Y así fue, pues. Ay, qué terrible lo que me cuentas. Pero qué bueno que no regresaste con tu ex, ¿no? I'm sorry, I don't speak Spanish. Did you get back with your ex? Je ne parle pas anglais. Êtes-vous revenu avec votre ex? 私はフランス語を話せません。元彼と復縁したの。マナハポネシミッタリマニチュ。Ex ni kiwan chukuti murkanki. Eu não falo quichua. Você voltou pra sua ex-companheiro. 나는 벌을뜨라라를 물체요. 천재인과 차치 들었나요? 야는 부가리우 부가리스케. Tiverniushia bjufshumu. أنا لا أتكلم روسية. Hello, tama, habibati, kalsabikati. No parlo árabe. Vas tornarme al teu ex. Non parlo catalano. Sei tornata con la tua ex. Italiano.